Ya Habibi, ya Muhammad. رضي الله تعالى إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم، جميع أزواجه وذريته، جميع الصحابة الكرام، وإلى أرواح جميع الأنبياء والمرسلين، جميع الملائكة، جميع الفقهاء والمحدثين والقراء والمفسرين والسادة الصوفية المحققين، وإلى أرواح جميع الأولياء مشارق الأرض ومغاربها، خصوصا إلى أرواح سيدي الشيخ عبد القادر الجيلاني، وشيخ إبراهيم الخلوتي، وشيخ محمد سمان المدني، وشيخ محمد أرشد بن عبد الله كريم البنجري، شيخ عبد البنجري، وشيخ محمد بن عمر البنتاني، وشيخ زين الدين السنباوي، وشيخ علي بن عبد الله الشرواني، عبد سمان بن هاشم، شيخ الترمذي، صالح محفوظ البنجري، شيخ زكريا، شيخ إسماعيل، شيخ محمد ثاني الترمذي، شيخ زكريا، شيخ محمد زين بن عبد الغني الجمشي، خصوصا الإمام أبو الحسن الأشعري، خصوصا شيخ داود بن شعبان. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأتباعه إلى يوم الدين، أما بعد. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما وارزقني فهما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين يا رحمن يا رحيم. والحمد لله رب العالمين. أما بعد، فقد قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: طلب العلم فريضة على كل مسلم. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والحمد لله رب العالمين. Bismillahirrahmanirrahim. Kembali, insyaallah, malam hari ini kita melanjutkan Kajian kita sama-sama kita belajar kepada musannif penyusun ini kitab, yaitu Syekh Daud Al-Fatani, di dalam kitab Ad-Durrus Samin, kajian ilmu usuluddin atau ilmu tauhid, di halaman 41. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi fid daraini, amin. Kita ulang sedikit lah. Dan barang siapa maiktikadkan baharu segala asbab yang beradat, dan bahwasanya tiada memberi bekas dengan tabiatnya, dan hanya sesungguhnya menjadikan padanya kuat. Dengan demikian kuat itu memberi bekas ia. Maka orang nang baiktikad kaya ini disebut iktikadnya orang fasik. Lagi iktikad ini bid'ah dan pada mengkafirkan dia ini dua kaul, ya, dua pendapat. Maka yang sahihnya tiada kafir. Maka inilah iktikad yang kebanyakan daripada orang nang jahil mukmin, seperti orang Qadariyah, karena taklid bagi adat. Ujarnya, nang malukai ninih lading nang bakakuatan, nang manciptaakan kakuatan tu, ujarnya, Allah lawan lading nih. Nah, jadi nang malukai tu lading. Allah tu menciptaakan kakuatan lading aja. Ni iktikad kaya ini ngarannya iktikad nang bid'ah, iktikad nang kada benar, iktikadnya orang fasik. Nah, ujarnya, ubat itu maampihi. Ubat diminum nih, sakit kepala, minum Bodrex ja, atau misal grip, imbah minum ampih kada lawas, bakayakinan inya bahwasanya ujarnya nang maampihi sakit kapalaku ni ubat Bodrex. Ubat Bodrex atau ubat, nah, Misagrip tadi. Namun ujarnya, Allah nang menciptaakan kakuatan lawan Misagrip maampihi panyakit, maampihi sakit kapala. Allah mulahakan kakuatan aja lawan Misagrip nitu, menyembuhkan penyakit. Nah, jadi iktikad nang kaya ini disebut iktikad bid'ah, iktikadnya orang fasik. Nah, iktikad mukmin nang jahil ngarannya. Kanapa? Karena ini taklid bagi adat. Mbah, bapa jua kita baragap di adat, kada lawan Tuhan kada. Kata Syekh Sanusi rahimahullah ta'ala, bermula asal kafir dan asal bid'ah itu tujuh perkara. Pertama, al-ijabuz zati, yakni maadaakan zat, yaitu disandarkan segala kainat kepada Allah atas jalan ta'lil dan tabiat dengan tiada ikhtiar. Nah, kedua, tahsinun naql, mengelokakan oleh akal. Nah, tahsinul aqli, mengelokakan oleh akal, yaitu keadaan perbuatan Allah dan segala hukumnya dihentikan akal atas gharat, dan yaitu mahilangakan manfaat dan menolakakan mafasid, kerusakan. Ketiga, taqlidur radad, mengikut nang kurang. Nah, yaitu mengikut bagi orang lain karena camar dan karena menolong dengan tiada menuntut nang sebenarnya. Nang keempat, ar-rabitul adi, mengikut adat, yaitu maisbatkan talazum, lazim antara suatu pekerjaan dengan suatu pekerjaan pada wujudnya atau pada adamnya dengan menangahi berulang-ulang. Nang kalima, al-jahlul muraqab, yaitu bahwa jahil akan sebenarnya dan jahil akan dirinya jahil. Jadi jahil murakkab itu bodoh dengan sebenarnya dan inya sendiri kada tahu pada dirinya bodoh. Nah, itu ngarannya murakkab. Kalau bahasa kampung lah, bungul lawan tambuk-tambuknya gitu nah. Mana bungul, tambuk pulang. Kenapa bisa demikian? Sudah kada tahu tuh, bapiragah tahu. Nah, itu kan. Tahu haja tuh diri tuh jahil, tapi bapiragah pulang tahu. Ya, nang kaya ujar urang tahu lih motor, tahu ai jar. Kan amunnya kada tahu di motor, bapadah haja, aku kada tahu di motor. Jangan ketika orang tanya, tahu lih motor, tahu ai aku motor jar. Mana jurang motor, menunjuk ka bica. Bica kan bannya tiga, motor bannya ampat. Bamasin pulang motor. Munnya bannya anam lalu garubak gelendeng ai ngarannya. Mbah batis sapinya ampat, gelendengnya dua, lalu anam ai. Ni tiga, sudah kada tahu di motor, bapiragah tahu pulang akan motor. Nah, ini ngarannya jahil murakkab. Diri itu sudah kada tahu, lalu bapadah tahu, tasalah pulang. Nah, ini jahil murakkab. Nah, kemudian nang kaanam, at-tamassuk bi aqaidil iman bi mujarradi zawahiril kainat. Nah, jawahir Alkitab was sunnah. Berpegang pada napa? Akidah iman dengan semata-mata zahir Quran dan hadis. Nah, dengan tiada ditetapkan atas beberapa barahin akliyah, pembuktian nang akliyah, dan qaul nang syar'iyah. Ketujuh, ngarannya al-jahlu bil qawaid al-aqliyah allati hiyal ilm biwujubil wajibat wa jawazil jaizat wa istihalah al mustahilat wa bil lisanil arabi alladzi huwa ilmul lughah wal i'rab wal bayan. Dan jahil dengan aqaid yang aqliyah. Akidah nang akliyah, nang mengetahui dengan wajib segala nang wajib dan mengetahui segala nang harus. Nah, dan ya harus segala nang harus, dan nang mengetahui mustahil segala nang mustahil dengan bahasa Arab, yaitu ilmu logat dan i'rab dan bayan. Maka ujar musannif, tiap-tiap suatu daripadanya menjadikan kafir, nah, kafir majmu' dan nang menjadikan bid'ah. Maka al-ijabul ladzi itu yaitu asal kafir orang falsafah. Nah, panambayan tadi nih, al-ijab. Nah, di sini tadi disebutkan, nah, ijabuz zati tadi. Nah, maadaakan zat, yaitu disandarkan segala kainat kepada Allah atas jalan ta'lil dan tabi'ah dengan tiada ikhtiar. Ini orang falsafah demikian. Nah, kenapa? Nah, ujar mereka orang falsafah nang menjadikan zat Allah ilat bagi mungkin dengan tiada ikhtiarnya. Dan tahsinul aqli itu asal kafir barahimah daripada kaum falsafah jua, hingga dinafikan nubuah. Nah, mereka tu meniadaakan, menafikan kenabian. Dan asal kafir Mu'tazilah. Nah, Mu'tazilah nih. Nah, hingga diwajibkan atas Allah napa, maringanakan salah dan aslah. Urang Mu'tazilah tu mereka bapandapat Tuhan tu wajib maulah nang baik dan mambikin lagi nang terbaik. Padahal sidin Tuhan, maka diwajibakan maulah. Nah, menjadikan nang baik dan menjadikan lagi nang terlebih baik. Nah, ini etikat orang nang salah jua. Nah, etikatnya orang Mu'tazilah. Dan taqlidur raddi itu asal kafir nang menyembah barahimah. Nah, dan lainnya. Hingga berkata mereka itu, kami dapat ibu bapa kami menyembah berhala, maka kami pun atas perbuat mereka itu mengikut. Nah, jadinya datu-datu kami maka ini gawian menyembah berhala, maka kami umpatan jua maikut mereka. Ngaran taklid, nah, ar-raddi. Kemudian dan ar-rabtul adi itu asal kafir tabain. Nah, tabain lah. Dan sesat mereka yang mengikut akan mereka itu daripada orang nang jahil, daripada mukminin. Maka ditambatkan kenyang itu dengan makan. Ujarnya, dimapa handak kanyang mun ikam kada makan. Nah, itu ada. Jadi disandarkan kanyang itu dengan ada makan. Sakira-kira tiada dapat menyalahi. Nah, dan al-jahlul murakkab itu asal kebanyakan iktikad falsafah. Katanya memberi bakas aflak nitu. Nah, wan jahil murakkab nih. Dan yang berpegang dengan zahir kitab dan sunnah itu asal kafir huswiyah. Nah, maka berkata mereka itu dengan, nah, dengan apa? Dengan syabih. Nah, dan berjisim. Nah, dan berjihad. Nah, karena mengambilkan zahiriyah. Coba orang-orang nang mereka na bakaya nang bafirman, Allah Ta'ala bafirman nang kaini nah, Ar-Rahman alal arsyistawa. Ini umpamanya aja sidin. Nah, memadahakan Tuhan bajisim, Tuhan bajihad, Tuhan batampat. Dan barang siapa maiktikadkan baharu segala asbab, siapa nang maiktikadakan segala asbab ini baharu, nah, dan bahwasanya tiada memberi bekas dengan tabiatnya. Segala asbab ni jar sidin baharu, kadada mambari bakas nang baharu ini dengan tabiatnya, dan tiada mambari bakas nang baharu ini dengan kuatnya, nang dijadikan Allah padanya. Kuatnya tadi dijadikan Allah jua bagi nang baharu. Ini baharu dijadikan Allah kuat, dijadikan Allah tabiat lawan nang baharu tadi. Nah. Siapa nang baitikad kaini nih? Nah. Dan ujar sidin nang mambari bakas itu Allah Azza wa Jalla. Tatapi ujar sidin talazum, balajiman antara kaduanya dan barang nang disertanya pada akal tiada dapat menyalahi, maka adalah orang itu jahil hakikat hukum adat. Ulangi lagi lah. Siapa, ujar sidin, berkeyakinan nang bulat, bakayakinan nang kokoh, kuat, baharu, ujar sidin, segala asbab. Sidin ni bakayakinan segala asbab ni baharu. Dan segala asbab nang baharu nini kada mambari bakas, nah, dengan tabiatnya atau dengan kuatnya nang dijadikan Allah Ta'ala. Segala nang baharu ni, ujar sidin, kan segala sesuatu asbab itu, nah, kada mambari bakas. Ujar sidin, segala nang baharu, nang baasbab nitu, han, segala asbab, nah, ujar sidin kada mambari bakas. Setiap nang baharu nitu, nang bertabiat, nang bakakuatan, itu kadada nang mambari bakas. Nah, ini sidin bakayakinan gini, segala sesuatu nang baharu, nah, nang dijadikan oleh Allah, nah, segala sesuatu, nah, segala asbab, dan bahwasanya kada mambari bakas segala asbab nang baharu tadi dengan tabiatnya, kada mambari bakas jua dengan kakuatannya. Nah, tiada mambari bakas dengan kuat nang dijadikan Allah padanya. Lalu ujar sidin, nang mambari bakas itu Allah Azza wa Jalla. Tatapi, ujarnya pulang, batatapi pang nih, talazum, balajiman antara kaduanya, dan barang nang disertanya pada akal tiada dapat menyalahi, maka adalah orang itu, ujar sidin, jahil hakikat hukum adat dan terkadang membawa jua kepada kafir. Kenapa? Karena dengan membawa menafikan, nah, menafikan, nah, menafikan apa? Dibangkit segala taubat nang sudah. Nah, dibangkit kena segala tubuh. Nah, tubuh nang sudah hancur. Kenapa tubuh nang sudah hancur ni dijadiakan Tuhan pulang? Ini sebenarnya menyalahi adat. Nah, karena orang nang kaya ini nih, karena inya menafikan akan hukum adat tadilah, inya nih jahil akan hukum adat, inya bisa terkadang bisa membawa kepada kekafiran jua, sampai akhirnya bisa menafiakan dibangkit segala tubuh nang sudah hancur. Nah, inya kada anu, karena inya bepikiran kaya itu pang. Ujarnya, asbab makan nih kan kanyang. Asbab makan nih, asbab makan kanyang. Nah, asbab nang baharu ni nih, nah, asbab nang baharu ni ujar sidin, Allah nang manjadiakan kakuatan dan tabiat dari, nah, makanan nang dimakan tadi, lalu asbab makan tadi, nah, sabab makan teh kanyang. Nang menjadiakan kanyang jar sidin Allah jua ai. Nah, tapi ujar, tapi ning ini nah, balajiman Tuhan menjadiakan kanyang dengan asbab tadi. Berarti Tuhan butuh sabab untuk menganyakan kita. Nah, ini ngarannya berpegang kepada hukum adat. Bila nang kaya ini bisa jadi kafir. Maulih ja kanyang, makan aja kada. Nah, ya kada. Kaya ini tuh kena. Maulih ampih haus, minum aja kada. Maulih betianan, belaki aja kada. Banyak am kalu wahini nang betianan. Belaki kada, betianan jua. Mariam zaman milenium. Heeh. Handak umpatan Mariam jua nih, ibunda Nabi Isa. Kan karena beumpat di adat haja. Bilanya makan hanyar mau kanyang. Ujarnya Allah menjadiakan kanyang. Allah jua nang menjadiakan kanyang. Tapi dianuakannya balajiman antara makan nasi lawan Tuhan menjadiakan kanyang. Imbah makan nasi, berarti Tuhan butuh sabab untuk manganyangakan hamba. Nah, amun tubuh manusia nang sudah hancur dalam kubur kena pang, nang hancur bakaping-kaping udah, hancur nang jadi habu sudah, imbah itu dibangkitakan Tuhan. Nah, ini kadada asbab lagi. Ini bisa menolak nang ini kena jar sidin. Nah, ini nang bisa menjatuhkan kekafiran. Nah, ini nang ngarannya disebut jahil dengan hukum adat. Adat kebiasaan aja, cuma ada nang hawarikul adat, nang menyalahi kebiasaan. Paham ai kalo leh? Maka begamat tadi dianuakan supaya mengerti kita nih. Nah, kemudian, dan demikian lagi urang nang kaini bisa menafikan mukjizat Nabi, karena sekalian itu menyalahi adat. Dan barang siapa beriktikad baharu segala sebab dan bahwasanya tiada memberi bekas dengan tabiatnya, dan tiada pula dengan kuat yang dijadikan Allah padanya, dan beriktikad ia, nah, sah menyalahi seperti didapat sebab yang adi seperti makan, maka tiada kenyang. Dan hanya nang memberi bekas itu Allah, yakni bahwa adalah segala sebab nang adi, sebab nang beradat itu tempat, napa? Tempat tanda akan kenyataan jua. Sebab nang beradat tu tampat tanda kenyataan haja. Tampat tanda kenyataan, tampat tanda kenyataan. Nah, nah, ini tampat tanda kenyataan, ini asbab ngarannya, nah. Bismillahirrahmanirrahim. Paham ya? Bismillah. Nah, tampat tanda kenyataan nyaman, pi haus. Paham ya? Tampat tanda kenyataan aja. Nah, kenyataan nang apa? Kita tarusakan. Nah, nah. Nih nang bujur nih baitikad nih. Siapa nang baitikad baharu segala sabab, dan bahwasanya kada memberi bekas segala sabab dah, nah, dengan tabiatnya, dan kada pula dengan kuat nang dijadikan Allah, tabiatnya dan kuat nang dijadikan Allah lawan sabab tadi. Nah, dan beriktikad ia sah. Han pulang, sah ujar sidin manyalahi. Sah aja manyalahi, seperti didapat sabab nang beradat, seperti makan, kada kanyang haja, ada kalu tuh. Ha, makan gancang sakincing tapi kada kanyang jua. Dan hanya nang mambari bakas itu Allah, yakni bahwa adalah segala sebab nang adi itu tampat tanda akan kanyataan jua, bukan ia nang mambari bakas. Jadi bukan tabiat nasi nang manganyangi ini, ini nang mambari bakas. Nah, tapi tampat tanda haja. Nah, tampat tanda kanyataan jua. Bukan ia nang mambari bakas, dan hanya nang mambari bakas itu Allah jua. Dan kuasa menjadikan kanyang dengan katiadaan makan, dan makan tiada dapat kanyang, maka inilah iktikad nang sahih. Jadi bilanya nang mapa handak kanyang nya mun kada makan, nah. Ni mapa handak ampih ja mun kada baobat. Ni hati-hati nang kaya ini nih. Ni jahil dengan hukum adat. Tuhan ja handak menyembuhakan ada sabab. Mo. Baubat dahulu. Mun sudah baubat jua ikam kada ampih jua. Ini khawatir dengan kaya ini berargumen, berkeyakinan, inya ini kan jahil lawan hukum adat. Nah, bisa jatuh nanti kepada kekafiran karena bisa menafikan tadi. Nang dinafikan mukjizat nang menyalahi hukum adat. Kan inya baanggapan kabanyakan secara adat urang ampih garing tu baubat. Lalu ai sidin tadi, mapa handak ampih baubat ja kada, ujar. Ha? Berarti sidin ini sudah meyakini dengan baubat bisa ampih. Urang baubat, baubat ai. Ini tanda kanyataan haja. Tanda usaha ikhtiar. Bukan berarti usaha ikhtiar nang kita lakukan ini, ini nang maampihi panyakit, kada. Nang maampihi panyakit Allah, ini nang bujur. Karena Karena tapanggal inggat sini tadi, sini teh kan bakayakinan, aku yakin ai ji sidin nang maulahkan panyakit Allah. Lah, nang manyuruh baubat, baikhtiar, bausaha, batatamba Allah jua. Tapi ji sidin, Allah jua nang manjadiakan tabiat lawan obat, tabiat lawan, nah, kakuatan lawan obat tu manyambuhkan, Allah jua nang manjadiakan itu. Tapi bukan obat naya nang maampihi. Bukan doktor ning ini nang mahilangakan panyakitku. Allah nang maangkat panyakit, Allah nang mahilangakan panyakit. Ini tanda ja. Tanda kanyataan Allah kuasa. Ini tanda kanyataan Tuhan maampihi, maampihakan panyakit. Bukan nang ini nang maampihi panyakit. Ini baingkut lawan doktor, beuh, caka kada sidin ja anu, habis sama mati sako, oh, ja. Oh, rezekinya masih ada. Kada mati urang nitu. Hah? Biar saiku-ikung kadada nang mahurungnya, nang nolonginya kadada, nah, hingak-hingak sidin, tatap kada mati. Rajaki sidin masih ada, rajaki napas masih ada, rajaki satetes air masih ada, rajaki sasuap bubur masih ada. Sampai tu lawan sidin dulu janji Tuhan nitu. Hanyar sidin mati. Sudah habis rajaki sidin tu, nah, rajaki urang tu habis sudah, biar sigar bugar, mati. Kaguguran sinduk haja, mati. Hah? Nang ai, sinduk haja guguri, mati. Bebaya tagugur nah, sinduk. Kana sidin, mati. Saapa dah sinduk? Apalagi sinduk kopi, halus aja kalo. Apalagi sinduk garu. Diguguri sinduk ja sidin mati. Han, aneh mindanya. Sekontainer nang gugur lawan sidin. Ada mayo. Ya, nang bahasa kakanakan tuh, hantu gin mati, jar, hantu gin mati. Oh my, dimapa garang sampat hantu mati. Nah, paham ai kalau kita sudah leh. Nah, jangan nang manyababakan kabid'ahan, kakapiran ni patujuh nang ini tadi. Nah, cuma nang banyak kaliru nih di sini kita. Karena jahilnya dengan hukum adat, lalu beingkut dengan hukum adat. Allah ja maampihi panyakit, ada syariat dulu nikam, baubat dulu, batatamba dulu, operasi dulu. Nah, dengan ikam baubat, baoperasi nitu balajiman. Sabab nang baharu tadi balajim, balajim lawan Tuhan nang maampihakan. Berarti Tuhan butuh asbab untuk maampihakan ini. Ada nang kada pakai sabab-sababan. Jaka tidak Maryam tu mesti belaki, sabab belaki dulu. Adat kan, urang betianan itu belaki. Nang kada belaki ngapa? Urang baanakan, babini dulu. Tiba-tiba baanak haja, babini kada. Abut, hamuk bini di rumah. Tiba-tiba aja ngiau, "Abah, abah." Oh, kada sarik di rumah. Cuma perlu jua pang diluruskan nang kaya ini leh. Diluruskan tuh. Guru teh kada anu jua pang, bagus itu nah. Artinya, nyembah anu ke, salah persepsi nih. Nah, nang halal ini rina ribut. Talihat lalakian babini dua, tumbur. Tumbur. Urang manggawi nang halal, tumbur. Itu begendak nitu bapacaran kada tumbuh-tumbuh tu menggawi nang haram nitu. An aneh kalau ini. Diungu-ungutakan bujur jua pang. Urang ni manggawi nang halal, bajujuran urang, bawali urang. Masalahnya tu sebuting inya, inya saraba tasalah teh. Baijin tasalah, kada baijin tasalah. Baijin tasalah, kada baijin tasalah jua. Lalu basambunyian. Nah, tahu tumbur urang. Tumbur si anu, si bini jar, bini anu, han, nang halal ditumburakan, nang haram buhan pian kada handak tumbur. Tu urang bapacaran, bagandak, tu urang basalingkuh, kada handak tumbur-tumbur, tu nang haram nitu nang ditumburakan. Supaya ampih. Ini nang urang babini halal ditumburakan, napa pang? Menyuruh ampihan kah? Kada salamat nini. Ha, ni tata. Kenapa guru jua kisah adat? Ni kisah adat. Hukum adat. Jangan dituruti pang. Nang kisah guru ni malurusakan haja pahaman nang kurang-kurang pas. Jadi nang bujur tadi nang kaya apa? Nih tadi, siapa nang baitikad bahwasanya segala nang baharu, nah, nang baharu, sabab nang baharu itu kada mambari bakas dengan tabiat dan kekuatannya. Nah, nang mambari bakas Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ma guru jar, engka itu aja tu sudah. Pokoknya lah, jangan baingkut ka adat kebiasaan. Itu aja. Nah, inya makan ja kanyang karena tabiat nasi manganyangi. Nah, Allah ja jadiakan. Nah, kanyang nang itu di nasi tabiatnya. Tuhan jua nang manjadiakan tabiat banyu mandingini. Tapi nang mandingini itu bukan tabiat banyu nang ini. Nang mandingini itu tatap Allah. Nang mandinginakan tu tatap Allah. Nang manganyakan tu tatap Allah. Jangan lu baimbai jar. Balajiman tu ngarannya baimbai. Nah, inya makan nasi, Allah jadikan kanyang. Nah, berarti ngarannya, ha? Dengan adat ning ini. Kebiasaan dulu makan hanyar kanyang. Nah, ini nang iktikad nang sahih dan nang lapas daripada kabinasaan dan kabid'ahan. Kemudian nang katujuh, al-ajzu an mumkinin ma. Nah, napa? Lemah atas menjadikan mungkin barang ada ia, yaitu lawan kudrah, dan masuk dengan kata barang mungkin ada ia itu perbuatan hamba yang besertanya dengan kudrah mereka itu, atau daripada segala sebab nang beradat atau lainnya, seperti menjadikan langit lawan bumi dan surga dan neraka. Nah, itu telah. Ini al-ajzu tadi, lemah, an mumkinin, lemah daripada menjadikan nang mungkin. Nang kedelapan, ijadu syai'in minal alam ma'a adam iradatih. Nah, ma'a adami iradat lahu, au ma'a zuhuli, au ma'al ghaflati, au bita'lil, au bittaba'i. Maadaakan sesuatu daripada alam serta ketiadaan berkehendak atau serta lupa. Nah, atau serta lalai atau dengan tabiat, maka sekaliannya itu menafikan kehendaknya dan menafikan ikhtiarnya. Maka adalah napa? Perceraian lupa dan lalai itu, maka lupa itu ada pengetahuan dahulunya dan lalai itu sama ada pengetahuan dahulu atau kadada. Maka lupa itu khas dan lalai itu am. Jadi berbeda. Nah, lupa lawan lalai. Nini ja lalai banar. Nah, aku ni ja palupaan. Nah, apa bedanya ya? Tadi lupa lawan lalai. Nah lah, lupa, perbedaan antara lupa dan lalai itu. Lupa itu ada pengetahuan dahulunya. Ada ilmunya dahulunya nih. Nah, dahulu ada ilmunya, dahulu tahu, dahulunya nih tahu. Nah, imbah itu, nah, kada tahu lagi am. Nah, imbah asalnya tahu, imbahnya jalan, anu, kada tahu lagi am. Berarti didahului oleh ada pengetahuannya. Nah, ini bedanya nih. Lupa nitu ada pengetahuan dahulunya. Sedangkan lalai itu sama ada pengetahuan dahulunya atau kada. Maka lupa itu khusus, lalai itu am. Jadi lalai nitu ada pengetahuan kah dahulunya, kadada kah pengetahuannya dahulu. Nah, namunnya lali, ya itu tadi. Lali aku ja. Lali. Lalai. Nah, jadi lalai ini lebih umum. Nah, amun lupa itu lebih khusus. Kenapa lebih khusus? Karena diawali oleh tahu dahulu. Nah, lalu lupa. Nah, lupa tuh kada tahu lagi, asalnya tahu, tiba kada tahu lagi. Nah, itu lupa ngarannya. Namunnya lalai, ya tadi. Nang gapil tuh, gapilun, itu lalai. Ini lalai tuh. Aksaruhum gapilun, kebanyakan mereka itu lalai, gapil, lalai. Lalai itu ya bisa nang kada tahu dah sama sekali. Atau asalnya tahu, imbah itu kada tahu. Nah, jadi lalai ini lebih am. Dan makna fi'il dengan illat. Nah, makna perbuatan itu dengan illat dan tabiat itu bahwa adalah wujud Allah itu melazimkan wujud kainat seperti lazim ma'lul dengan illat itu, yaitu seperti gerak tangan, illat bagi gerak cincin. Gerak tangan itu illatnya nangapa? Illatnya gerak cincin. Dan seperti api tabiatnya itu mahangusakan, maka tak dapat tiada manakala bersentuh dengan api, maka dapat hangus. Nah, kan gitu dah, tabiatnya api tadi mahangiti, membenam, maka tak dapat kada manakala bersentuh dengan api, maka dapat hangus. Maka perbedaan antara keduanya, maka fa'il dengan illat itu tiada dengan syarat. Nah, tiada dengan syarat. Dan fa'il dengan tabiat itu dengan syarat. Nah, jadi fa'il dengan illat itu kada basasaratan. Nah, sedangkan fa'il dengan tabiat itu dengan syarat. Seperti, nah, nang kaya api tadi, maka dapat hangus itu apabila basantuh, syaratnya basantuh dulu. Biar Biar ganal apinya, mun kada kana, kada tabakar nang kana ini. Jadi ilatnya tu tasantuk dulu. Nah, tasantuk dulu hanyar hangit. Nah, jadi syaratnya nih, nah, namunnya fa'il dengan tabiat itu dengan syarat. Bilanya fa'il dengan ilat itu, nah, napa? Kada dengan syarat. Nah, kada dengan, nah, bagarak tangan tadi dengan bagarak cincin. Ini nang ilat ngarannya nih. Nah, amunnya nang tabiat, nah, mun tabiat, mun tabiat nang kaya api tadi, kada mungit mun kada tasantuk, mun kada tajapai, kada tajapai punting roko, kada mau lubau tangan. Punting roko nang banyala. Ada tadi kan ilat bagarak tangan, lalu cincin bagarak jua. Tangan nang bagarak, lalu cincin umpat jua bagarak. Ini ngarannya ilat. Ilat cincin tu tangan. Jadi cincin tu kada perlu digarak, dengan bagarak tangan bagarak jua cincin. Nah, ada nang api tadi tabiatnya kan mahangusakan. Nah, tabiatnya api tadi mambanam. Nah, maka ini fa'il dengan tabiat itu dengan syarat, ujar sidin. Napa syaratnya? Tasantuk dulu api lawan sesuatu nitu, hanyar sesuatu nitu bisa terbakar. Contoh nang kaya api bersentuh dengan kayu dan ketiadaan mani, yaitu nang basah kayu itu, maka adalah kedua fa'il itu dapat maadaakan dan tiada dapat meninggalkan. Maka tiada ada kedua fa'il ini dengan ikhtiar. Kemudian sedikit lagi nah. Dan fa'il nang ketiga yaitu dapat maadaakan dan maniadaakan, yaitu fa'il dengan ikhtiar, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan akan segala kainat ini dengan ikhtiar, tiada yang menggagahi. Nah, akan sidin. Nah, kadada nang mamaksai sidin, kadada nang manyuruh mamarintah sidin. Nah, maulah sesuatu nih, segala kainat ni nih. Nah, kadada nang manggagahi akan sidin dengan suatu wujuh daripada segala wujuh. Dan dua fa'il itu mustahil atas Allah Ta'ala. Dua daripada fa'il nang memperbuat nitu, tu mustahil lawan Allah. Maka adalah jalan menafikan bagi iradat perkara itu karena jahul dan ghaflah, melazimkan keduanya itu menafikan ilmu, dan lazim daripada ketiadaan ilmu itu ketiadaan kahandak. Dan arti iradat itu napa? Menyengaja kepada menentukan bagi setengah mungkin barang nang harus atasnya, dan menyengajakan kepada nang jahil itu mustahil. Ini anu aja, panjabaran aja. Nah, panjabaran paham. Namun nang simpulnya damintu. Nah, guru mau anuakan sedikit nah. Belum kita anu. Bah ini kita bisa. Bismillah. Ulang-ulangiakan aja. Ini nang disebut sifat ma'ani lah. Nah, ayat sini. Nah. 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 Tiga nih. Hayat. Ini kalau bicara ta'alluq, Hayat ini kadada kamana-mana ta'alluqnya. Kalau nang lain ada ta'alluqnya barataan. Tapi Hayat kadada, karena Hayat ini, nah, mansahkan, ini mansahkan, nah, mansahkan zat bersifat, nah, kuasa. Kan sah kalo Tuhan dipadahi bakuasa mun sidin hidup. Sah Tuhan dipadahi bakahandak mun sidin hidup. Sah Tuhan dipadahakan basifat ilmu mun sidin hidup. Sah Tuhan dipadahakan malihat mun sidin hidup. Sah Tuhan dipadahakan, nah, mandangar mun sidin hidup. Sah Tuhan dipadahakan berkalam amun sidin hidup. Maka ta'alluq kada kamana-mana. Nah, lalu, nah, ini kuasa ngarannya. Bila kuasa Tuhan ni nah mesti muafakat lawan iradat, mesti muafakat lawan ilmu. Kuasa Tuhan tu apa aja nang dijadiakan Tuhan tu kan atas kuasanya kalo tu lah. Nini kada mau, kada muafakat lawan kahandak sidin. Jadi kuasa sidin ini, nah, nang sidin kuasai ini, nang diulahakan manusia, alam, macam-macam ai diulahakan Tuhan ni kan. Nyata kalo nih menunjukakan kuasa sidin. Nah, kuasa sidin ini kada mau, kada muapakat, mesti muapakat lawan kahandak sidin, mesti muapakat lawan ilmu sidin. Adapun kita ti, nah, kahandak kuasa kita tu mbahanu kada sesuai kalau kahandak surang. Nya kada mupakat, kada muapakat lawan kahandak kita. Tiba jadi ja. Nah, dan muapakat lawan ilmunya pulang. Sudah dalam pengetahuannya apa nang diulah-ulahnya ni nah. Dan nang diulah-ulahnya ini memang dikahandakinya, maka nyata kuasanya maulah, manjadiakan ini. Makanya kuasa Tuhan muapakat lawan kahandak, muapakat lawan ilmu sidin. Nah, jadi sidin disambat, ini kan sifat ma'ani lawan sidin. Nah, urang nang tujuh ni, nah, nang anam ni, inya nah. Nah, inya urang nitu tu lah. Nah, banapa ujar kita, bakaram. Nah, bakaram. Nah. Napa bakaram? Batinggalam. Munnya sidin batinggalam, itu nang ngaran pana. Nang ngaran pana lawan Tuhan tu iya nang ini nini nah. Arti pana ujar bahasa kita. Nah, hilang kuasa, kuasaku ni nah. Kuasaku ni hilang. Nang ada napa perasaan nang manguasaakan, manguasaakan aku, Allah. Nah, jadi aku bakuasa ni ampih, asalnya aku kuasa. Ampih nih. Ampih, arti ampih tu stop baaku nih, baaku, baanggapan di hati nih asalnya aku nang kawa, aku nang kuasa asalnya. Lalu diampih sidin bakaram lawan kuasa Tuhan. Lalu ujar sidin, nang manguasaakan aku Allah. Asalnya sidin baaku nang bakahandak, bakahandak nih sidin asalnya bisi kahandak. Nah, bisi kahandak. Asalnya aku bakahandak, asalnya nang salama ini nih, nah, asalnya aku pang tarus nang bakahandak. Nah, lalu sidin batinggalam di kahandak Tuhan. Ni ngarannya bapana di kahandak Tuhan. Lalu sidin asalnya aku nang bakahandak. Wahini nang mahandakakan aku Allah. Allah nang mahandakakan aku. Nah, kaitu asalnya aku nang bakahandak, Allah tatinggal. Kada ingat lawan Allah, asa saurang bisi kahandak, aku pang tarus bakainginan. Ampih sidin, batinggalam sidin. Nah, ini ngarannya bapana, pana dengan iradat Tuhan. Artinya dimapa? Nah, ujar sidin pulang maanggap pada hati sidin, anggapan sidin teh. Nah, Allah mahandakakan, Allah mahandakakanku. Jadi ampih aku nang bakahandak. Nang timbul apa? Allah nang bakahandak. Ini ngarannya makam pana ini nih. Nah, nang amun nang makam baka tu kena ya nang inang kadirun kaunuhu, kadiran kaunuhu, muridan kaunuhu, aliman kaunuhu, hayyan kaunuhu, sami'an kaunuhu, basiran kaunuhu, mutakaliman. Nah, kadada lagi sidin nang bakahandak Allah, nang malihat Allah, nang bakalam Allah, nang bakuasa Allah, nang mangatahui Allah. Kadada lagi sidin. Hilang sidin, ada di sidinnya ada. Nah, cumanya napa tadi? Allah nang mahandak. Nah, jadi sidin kan. Nah, Allah mangawaakan aku. Ini Allah mangawaakan aku. Paham ai lah? Ayu ha, dipapahamakan ai dulu lah. Salama ini nang kawa tu aku asalnya nih. Karena jahilnya kita nih, nang kawa, nang kudrat tu aku, nang kawa tu. Nah, lalu ampih sidin, aku kada kawa, jar sidin, Allah nang mangawaakan. Allah nang kawa, aku kada kawa. Berarti nang nampak ni kawanya Allah. Aku kadada kahandak, nang ada kahandak Allah. Berarti nang nampak ni kahandak Allah. Aku kada tahu, jar sidin. Allah manahuakan. Asalnya aku nang tahu, oh, ini ampih. Allah nang manahuakan. Nah, ada nang kaunuhu kadiran, hal keadaannya nang bakuasa. Nah, samuaan itu anggapan nang ada di sini, nah, samuaan. Lalu ngarannya baka, ujar guru bahari. Nah, ini nih, mulai tunggal utingan ke sini. Jadi pembahasan tadi di dalam kitab ini mengenai nang ini nah, lawan nang ini nah. Ka ilmu balum masih. Nah, hanyar dua di dalam sifat ma'ani. Nah, mudahan ai sadikit barang diberi oleh Allah pamahaman, diberi oleh Allah dapat parasaan, anggapan, kayakinan di hati bahwasanya kawa kita badiri, baduduk, nah, kawa kita malihat, kawa kita mandangar, kawa kita bapander. Nah, kemudian kita mangatahui pulang, kawa mangatahui nih. Nah, berarti samuaan dikawaakan sidin, itu aja. Ampih kita nang kawa, sidin nang mangawaakan. Ampih kita nang bakahandak, sidin nang mahandakakan. Ampih kita bailmu marasa, sidin nang manahuakan. Ampih kita marasa malihat, sidin malihatakan. Ampih kita marasa bapander, sidin nang mamandirakan. Ampih kita rasa mandangar, sidin mandangarakan. Nah, itu aja dah. Kaya ini haja, tarus haja. Hari-hari to lah, kaya sembahyang tu nah, nang kita kawa badiri tu Allah mandiriakan. Kita kena ruku, kawa ruku, Allah nang mangawaakan ruku nih. Jadi bahasa nang lakasnya tu Allah nang marukuakan ini nah. Bilanya kawa sujud, Allah nang manyujutakan. Bilanya kawa duduk antara dua sujud, Allah nang mandudukakan. Bilanya kawa babacaan, Allah nang mambacaakan. Nah, nyaman kalo tah nang kaya ini nih, ngarannya bapana lawan Tuhan. Nah, bapana lawan sidin, bapana lawan kuasa sidin, kadanya nang bapana lawan jat sidin, sidin balum kawa kita. Nah, bapana kita nih lawan sifat sidin. Nah, jadi nang talihat nih kuasa sidin, nang tapandang nih dalam hati, kahandak sidin, ilmu sidin, panglihat sidin, sidin nang malihatkan. Mun nang sudah anggapan nang kaini, nah, jadi mun sudah baanggapan nang kuasa Allah, nang bakahandak Allah, nang malihat Allah, nah itu tu baka ngarannya. Ada nang pana tadi, aku ni kawa, Allah mangawaakan, nah itu tu akunya ada masih. Heeh. Tapi sifat aku kadada lagi. Akunya ada ai, tapi sifatku kadada lagi. Jadi sifatku tu la haula wala quwwata. Nah. Diriku tu la haula wala quwwata. Kada bersifat lagi ini. Bagamat ai ini nih. Bagamat gitu. Hanya amaliyahnya ini jua. Amaliyah tauhid ya ini pang. Ya. Amaliyah tauhid ini sifat ma'ani, sifat ma'nawiyah. Ini balajiman ujar dalam bahasa anunya tadi. Nah, balajiman. Jadi kalau bahasa tauhidnya kita disuruh merasakan nang di luar ni kuasanya. Nah, nampak kalau kuasanya di dalam hati maanggap nang bakuasa sidin. Berarti ngarannya balajiman sifat ma'ani lawan ma'nawiyah. Kuasa sidin kalihatan di luar. Yalah. Makanya sifat ma'ani ini nampak di luar. Sifat ma'nawiyah di sini nampaknya. Di luar kada nampak. Karena anggapan dalam syuhud, panyaksian hati. Kita ni manyaksiakan dalam hati kita nang bakuasa, ujar hati kita nih, nang bakuasa ni Allah. Tapi kuasanya nampak dilihat oleh mata kita. Sifat kuasanya tuh nampak kita. Jadi sifat kuasa tuh nampak di luar. Tapi anggapan nang sidin bakuasa itu kada nampak di luar, itu ada di dalam hati. Kenapa harus enam nini, Ibu? Enam nini nang maulah naik. Nah, martabat seseorang itu nah naik. Cuma mesti dulu maakui kada bisa apa-apa. Simpulnya toh, kada bisa apa-apa. Wallahu a'lam bissawab, jam 8 sudah nah. Hingga sini aja dulu lah. Mudah-mudahan apa nang kita pelajari malam hari ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala anugerahkan ilmu nang manfaat wan kita barataan, dunia sampai ke akhirat. Amin. Allahumma amin. Wallahu a'lam bissawab. Ya Allah, ya Tuhan kami, kami memohon kepada Engkau, ampuni dosa kami, ya Allah, dosa ibu bapa kami, dosa guru-guru kami, Dosa istri kami, suami kami, anak cucu kami, sahabat kami, jiran kami, tetangga kami, dan dosa-dosa seluruh kaum muslimin dan muslimat, kaum mukminin dan mukminat. Ya Allah, istiqamahkan kami di dalam bertaubat, di dalam beristighfar, di dalam berzikir, di dalam beramal ibadah kepada-Mu, di dalam bersalawat kepada Nabi-Mu, di dalam menuntut ilmu. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau berkah Nabi Engkau Muhammad, berkah keluarga Nabi Engkau Muhammad, berkah para sahabat Nabi Engkau Muhammad, berkah para wali-wali Engkau, berkah orang-orang saleh, berkah guru-guru kami, ya Allah, dan berkah kedua orang tua kami, ya Allah. Selamatkan kami di negeri dunia, selamatkan kami di negeri akhirat, dan matikan kami, ya Allah, dalam keadaan husnul khatimah. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sebelum diakhiri, ulun handak basaruan malam ini, insyaallah nang kawa mambawaakan undangan, mohon disebarluaskan undangan ini. Ulun handak basaruan dalam kegiatan memperingati maulidnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di bulan ini, itu bertepatan pada hari Rabu ini, ba'da juhur sampai ba'da asar. Nah, kenapa masih siang? Dikarenakan Al Habib Ahmad Al Habsyi itu hanya ada waktu siang imbah asar. Jadi sidin datang kena insyaallah imbah asar. Nah, jadi kita imbah sembahyang juhur di hari Rabu ini di pondok pesantren, ya, akan membaca maulid. Tuntung maulid, bila Habib Ahmad belum datang, baasar dulu. Tuntung baasar, kena ceramahnya atau mauizah hasanahnya Habib Ahmad Al Habsyi, ya, nang dari Jakarta, nang semalam di Pintu Air, di mana beberapa tempat sidin kada kawa hadir. Nah, karena orang tua sidin sakit keras dan beberapa hari yang lalu sudah mulai membaik, lalu sidin kawa ke Banjar ini. Nah, jadi sidin insyaallah bisa hadir di Pondok Pesantren Nurul Muhibbin. Nah, ba'da asar. Kemungkinan jam 3, jam 4 sidin sudah ada. Nah, jadi kita bakumpulan imbah sembahyang juhur, nah, di pesantren, di musalla atau Masjid Nurul Iman sementara, ya, yang mana Musalla Ar-Raudhah Nurul Muhibbin sementara dijadikan masjid sementara karena Masjid Nurul Iman dirombak atau diganali secara keseluruhan. Jadi dirobohkan secara total dan sisa puing rorobohannya itu diurukakan di tanah yang semula supaya amal jariah orang tetap mengalir, dan mulai kita merancang membikin, nah, cakar ayam dan lain-lainnya, karena rancangannya sudah final dan sudah, dalam arti sudah hampir selesai semua, tinggal realisasi pewujudan pembangunannya. Jadi sementara waktu di pesantren ini dijadikan masjid, ya, masjid sementara Nurul Iman Ketapang. Nah, jadi tempatnya di pesantren hari Rabu ini kita mengadakan peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba'da juhur sampai selesai. Nah, mohon bapak-bapak, saudara-saudara nang kawa membawakan undangan, karena sifatnya ini dadakan. Sebenarnya ulun pengen malam Rebu, karena malam Rebu beliau mengisi sudah ada di daerah mana ulun kada tahu. Nah, beliau tidak bisa hadir. Nah, nang bisa hadir hanya hari Rebunya. يا عروس.